Ja nüüd ma kutsun meie ette mehe, keda endine kolleeg Ülemiste Cityst on iseloomustanud nii. Ta on väga avatud meeskonna mängija, tal on selline huvitav mitteortodoksne mõtlemisstiil. Ta ei mõtle traditsiooniliselt, et kui personaalinimesed tavaliselt on minu arvates sellised konservatiivsed ja traditsioonilised, siis Gunnar Kobin, praegusel hetkel Ekspress Grupi tegevjuht, kindlasti traditsioonilist mõtlemist meile ei paku. Ja tema teema on, kuidas ma tean, et ta saab hakkama. Ole hea. Aitäh sissejuhatuse eest. Eelkõneleja tegi mu elu selle võrra lihtsamaks, et nüüd ma pean nüüd 10 minutit ära täitma. Et kui Tiina Keskküla mind siia esinema kutsus, siis ta ütles, et sa oled kuulsusega juht, et seda tahavad siin ilmselt kuulata. Et eks ma siis jagan seda kurikuulsat kogemusteega. Enda kirjeldamiseks võibolla kõige paremini sobib paralleli toomine Steve Jobsi raamatust. Ma ei tea, kes seda lugenud on ingliskeelses versioonis. Ma eestikeelset pole lugenud, aga ingliskeelses on seal selline väljend, et tema jaoks oli kahte tüüpi inimesi, kas bozod või geeniused. Bozo on siis siuke oinas. Et suhteliselt niisugune mustvalge maailmavaade, et ma ei tea, on see hea või halb, aga minu maailmavaade on ka suhteliselt mustvalge. Ma üldiselt alltoone ei arrasta, kui vähegi võimalik, siis ma kas proovin palgata geenuse või ei palka üldse. Ja miks mul see kurikuulsus kuulsusel tulnud on see, et ma teen oma otsused kiiresti. Kuidagi on aastate jooksul kojunenud niimoodi, et mul on umbes 10 minutiga selge. Kas see, kes mu vastas istub, on see inimene, keda ma tahaksin palgata või mitte. Ütleme, narr on iga või pärast 10 minutit inimest, kui ära saate öelda, et teeme diili või et mine koju, eks. Et siis ma üldreeglina ikkagi nagu venitan seda tunni ära, kui ma nüüd intervjuud pean. Ja see ülejäänud 50 minuti käigus ma siis proovin tuvastada, et kas see minu esialgne emotsioon on õige või vale või siis proovida sundida ennast ümber mõtlema. Et ajalugu on näidanud, et esimene emotsioon üldreeglina peab paika ja selle, kui on olnud juhuseid, kus ma selle 50 minuti jooksul olen ümber mõelnud, siis ma pärast olen kahetsenud. Selles mõttes ma olen personaalifirma viimased, ma ei tea, 5 aastat või rohkem Amrupi kliendina õudus unenägu. Et kui ma kujutan ette, et tavaline personaalivajaliku ettevõtte koostöö kliendiga näeb välja niimoodi, et tuuakse 5 kandidaati ja siis öeldakse tungival soovil, et ühe pead võtma, siis minu puhul see ei ole õnnestunud. Ma ei mäleta selliseid juhtumeid, kus väga palju, need on küll olnud, aga ma ei mäleta selliseid juhtumeid, kus lauale toodud 5 kandidaati hulgast oleks kohe õnnestunud leida üks ja üldreeglina see protsess jääb meil kahjuks venima. Ütleme, et meie õnneks personaalibüroo või personaalifirma kahjuks, aga minu printsiip on selline, et kui maja ei põle, siis tuleb õiget oodata. Ja see õige ootamise tunne või õige tunne peab tekkima. Seda ei saa vägisi tekitada. Me vahetsime Läti Delfis omal CEO-t mõned aastat tagasi, isegi mõned oli see aasta või 2 tagasi. Ja see vahetamine jäi nagu hirmsalt venima. Seal oli, algul oli 5 kandidaati, siis oli veel üks, siis oli veel üks, eks ju kogu aeg, siis pidid käima seal Riia Amrupi kontoris, eks ju nendega seal kohtumiseks. Ja kuni siis lõpuks tuli üks mees, kes istus maha, ütles, hello, my name is Kostja, I have a presentation for you, võttis arvuti lahti, hakkas rääkima. Meil ei õnnestunud ühtegi küsimust küsida, mis hakkas kohe rääkima. Ja niuke naljaks lugu oli, et meil oli eelmisel õhtul olnud just Delfi Baltikumi strateegia miiting Riias. Mina ja minu kolleeg Andre Veskimeister läksime siis järgmisel hommikul personaalivestlusele, keegi ei teadnud, et me sinna läheme, meil oli mingi äguni jutt sellest, et me läheme investorite kohtuma.
Ja kui see kandidaat seal laua taga oma presentatsiooni näitas, meil oli tunne, et ta oli eile meiega samas ruumis olnud. Kõik, mis ta rääkis, oli kümnesse. Selle tunni jooksul, kui ta seal esines, oma presentatsiooni tegi mõned üliväiksed erinevused sellest, mida me mõtleme, kuidas me maailma vaatame. Ehk et see ootamine tasus ennast ära. Et mul pole austelda ühtegi sellist tööintervjuud enne elus olnud, kus kodanik tuleb sisse, ütleb, I have a presentation for you. Ja see lõppes sellega, et kui ta oli oma presentatsiooni ette kannud, siis ta küsis, et when can I start? See kiirustamisega on selline lugu, et kiirustades kaob see tunne ära ja tekib vajadus palgata ja see rõhub. Leedus meil oli üks superstaarist CEO, kes oli 2 aastat meie juures olnud ja sai pakkumise minna Rumeeniasse ühte suurt telejaama kamandama. No see Rumeenia telejaam oli umbes 10 korda suurem kui Ekspress Grupp kokku. Ja siis meil oli kiire palgata uut ja jälle 5 kandidaati, aga kuna oli kiire, siis oli vaja see 1 võttaks. Ja kehva lugu, aga selle 1 karjäär oli suhteliselt lühike. Just sellel samal põhjusel, et tunnet ei tekkinud, sai valitud vale inimene. Tegelikult oleks pidanud ootama kuidagi seda otsust edasi lükkama. Ja noh, ütleme, et samasuguse vea ma tegin juba küll üsna ammu Ekspress Grupile finansidirektorit palgates, kui ma mäletaks 4 aastat tagasi, 5 aastat tagasi olemas olla finansdirektor, kelle ma eelmisest ametist kaasa võtsin, otsustas lapseotspuhkusele minna ja palkasin järgmist ja tegin kiirustades vea, valisin vale inimese. Selle peale ütles meie nõukogu liige, et meie ettevõtte töötajad keskmine elu iga on lühem kui keskaegsel paavstil. Siis ma pidin vähe tempot alla võtma, andma inimestele rohkem aega. Tänane finansdirektor on juba aastaid olnud ja kui ta katseaeg läbi sai, siis me soovitsime talle õnne, et ta on selle edukalt läbinud. Ei olegi ennast ukse taga leidnud. Aga see näide sellest kiirustamisest, see sama Leedu Delfi direktori näide, tegelikult palkasime CV-d. Ehk tunnet ei tekkinud, me vaatasime tema CV-le otsa, no CV oli super. Swedbank, Teo, ma ei tea, mis iganes Leedu suured ettevõtted, kõik, noh, mõtleme, et kõik võimalikud juhtivad ja turundusalased ametikohad ja nii edasi. Ja palkasime CV-d, mitte meest. Ja see oli suur viga. Aga naljaga pooleks, ühes minu varasemates eluetappides ma olen näinud ühte ettevõtte juhti, kes on palganud perekonna nime. Nüüd, kui selline viga tekib, siis viga tuleb ruttu ära parandada. Ja noh, see ilmselt ongi siis selle kurikuulsa imidži tekitanud, et kui viga on, siis viga tuleb ära parandada ja siis inet öelda, aga inimesi lendab nagu sealt veskist laudu. Aga kui seda viga ära ei paranda, see hästi ei lõppe, mitte kellegi jaoks. Ja ma pean tunnistama, et kõik need kiired heaparandamised on tegelikult hiljem õigeks osutunud. Miks ma seda viga kiirelt parandada tahan, on see, et ma ei usu teise võimalusse. Kui ka kohe vedama ei hakka, siis üli vähestel juhtudel hiljem hakkab. Üldreeglina ikkagi niimoodi, et kui nagu vette viskad ujuma ei hakka, siis võid õpetada nii palju kui tahada, aga olimpiavõitjat ei tule. Kui aeg on ja tunnetus kohe ei teki, siis mulle meeldib laste inimestel teha kodutöid. Aastavahetuse paiku oli meil siin üks kandidaat, keda me tahtsime ühe startupi juhiks palgata ja lasin tal kodutöö teha. Tal oli kodutöö tegemiseks aega, no ma ei tea, 2 nädalat, võibolla 3 nädalat. Kodutöö oli nõrk. Kohtumisel jäi hea mulje. Kodutöö reetis. No, tööd ei saanud.
Vahest juhtub niimoodi, et kodutöö saadetakse ette. See sama Läti Delfi palkamise näide, kus mees tuli presentatsiooniga, nad oli vaeva näinud eelmisel päeval. Tal oli ikkagi videoklipid ja asjad ja PowerPoint ja kõikeks. Oma tänase parema käe, kellega ma olen varsti pea 10 aastat koos toimetanud erinevates ettevõtetes, palkasin ma Ülemiste City projekti alustades tööle nii, et ta saatsi mulle kõigepealt kirjelduse selle kohta, mis me selle linnaga tegema peaksime, mida me seda teha tahtsime. Ja see järel alles tuli intervjuule. Ehk et selline kodutöö ettesaatmine oli hea fundamendi selle vestluse veeretamiseks. Tagasi selle sama tunnetuse juurde, et kui tunnetust ei teki, siis ma parem ei palka. Me tahtsime vahetada ühe oma tütarettevõtte juhti, ei hakka hetkel nimetama, mis tütarettevõtte see oli, aga kandidaatide läbivaatamise tulemusena ei tekinud ühegi puhul sellist tunnetust, et tekiks edasiminek, mingi kvalitatiivne edasiminek. Ja no, vahetada ühte teise samasuguse vastu ei ole väga mõtet. Ja kuna maja ei põlenud, nagu ma eelnevalt kirjeldasin, siis me seda sammu ei astunud ja täna ta teeb ja toimetab edasi. Ja no, üsna hiljaaegu oli meil siin veel üks palkamise episood, kus kumbki lauatagoolijatest, ei mina ega siis vastaskandidaat, kuidagi nagu omavahel klappi ei saavutanud. Ja ma pean tunnistama, et ma ei olnud väga õnnetud, oli küll nagu väga võimekas ja ka kõva CV-ga kandidaat ühel hetkel, mille tundus, et super match, aga kui ta siis loobus, siis ma pean tunnistama, et ma ei olnud väga õnnetu, sellepärast, et kogu selle vestuse ajal ei tekinud mul ka tunnet, et ma nüüd nagu üle määra väga tahaksin. Ja no, elu on õpetanud, et kui väga ei taha, siis parem ära võtaaks. Kui te nüüd küsite mu käest, et millist tunnetust ma otsin, siis ma olen siin Amropi inimestele ka öelnud, et ma vajan superstaari. Ja nende viimase 5 aastaga Ekspress Gruppi tänane juhtkond on kujunenud ikkagi väga suures ulatuses superstaarideks. Mis need superstaari kriteeriumid on? Kõige olulisem asja on energia. Energiat ei ole võimalik õpetada, seda kas on või ei ole. Jälle paar näidet, seal samas seda Ülemiste City projekti alustades palkasin ühe müügimehe, kellel puudus eestlaslik solvumise geen. Selles mõttes, et ta oli super müügimees. Kui ta helistas kliendile, sai talt vastu hamba, et kukkus põrandale pikalt, tõus püsti, pühkis tolmu maha ja rääks edasi. Sellist asja ei ole võinud õpetada. See oli väga vahva vend. Ma saan öelda, et tänane Delfi Eesti management on samasugune energia, et kui ma istun meie Delfi Eesti nõukogu koosolekutel või ka nagu Baltikumi strateegia miitingutel ja vaatan need inimesi ümber laua ja vaatan, millest nad seal räägivad ja kuidas nad seal räägivad, siis tuleb muie suule. Ma olen täiesti kindel, et meie konkureerivas kontsernis või Tartu väikelinnas samasugust diskussioon ei toimu. Siis me hindame ettevõtjalikust. Meil on komme võtta endale tööle inimesi, anda neile laud taburet ja öelda, et anna minna. Ühe gentlemani me võtsime tööle ka aastat, ei mäletana, mõned aastat tagasi. Ütsime talle, et me tahaksime teha Eesti oma iTunesi, muusikafailide müügikeskkonda siis. Laud tool, anna minna. Ta otsis kõik kohalikud Skandinaavi ettevõtted üles, kes kontenti võiksid pakkuda, tegi äriplaani, selgus, et äriplaani kõlba kassi saab allagi, sellest erist ei tulnud midagi välja, aga ta sai järgmise ettevõtmise. Ja täna ta teeb ühte väga kõva potentsiaaliga rahvusvahelist personali otsingu startupi nimega Geopatical. Mul oli väga kahju, kui ta meie julgast lahkus, kuna sellist ettevõtjalikust me väga tihti ei kohta, aga ei hakkanud kätte ette panema, kuna see Geopatikali mõte on tõepoolest vahva. Loov mõtlemine, out of box mõtlemine. Me oleme leiutamishäris, me iga päev leiutame. Ja
See Leedu Delfi direktor, kes Rumeeniasse lahkus, oli selles mõttes äärmiselt avatud out of the box mõtlemisega mees. Tal oli alati probleemile lahendus, kui meil oli nõukogu koosolek. Ta kirjeldas, et meil on siin mingisugune selline probleem, teine probleem, mis tal oli alati, aga me peaks tegema nii ja naa ja ulandud pidi. Ja muidugi järjekindlust tulemuste saavutamisel. On ka juhuseid, kus sellise out of box mõtlemisega me oleme korralikult mättasse pannud ja ühe ettevõtte juhi palkamisel me, no meil on meedia ettevõtte, nagu te teate, eks? Siis me küsisime tema käest, et kuidas on, eks meedia vastu huvi tunned, sest tal pole kodus televiisorit. Ja eesti keelest meediat ta ka ei loe ja ainult rahvusvahelist selekteerid. Me mõtlesime, kuradi vägeväks on, et nüüd tuleb uus mees, täiesti uus puhas leht. No tegelikult see oli märk sellest, et tal ei olnud huvi meedia vastu. Ta oli hea tippjuht ja ma arvan, et ta jätkab oma karjääri edukalt, aga selles valdkonnas, kus meie olime, tal ei olnud huvi. Me läksime selle out of boxiga natukene nagu üle piiri, nagu liiga out of box. Nüüd paar sõna sellest võib-olla lõpetuseks, et kuidas ma oma intervjuust pean, kui ma inimesi palkan. Võimalusel üks kandidaat korraga. Läti Leetu minnes on see värk, et aetakse 5 tükki ette, kolmanda puhul sa oled juba nii väsinud, et sa ei jaksa enam kuulata, mis nad räägivad. Ja kui siis see viies on see väga hea, siis sa enam ei tunneta selle viienda kvaliteeti, sellepärast, et sa oled juba väsinud, sa oled juba 5 tund räägid inimestega. Kohvi ja vett kulub hullult ja veel hullem lugu on, kui sinna viies ekka satub mõni hea jutuga näiteks professor. Nagu meil Leedu Delfi valimisel oli üks ülikooli professor, ta oli nii hea jutt, et mul tuli uni peale, keset tööintervjuud. Ise pead terav olema. Ei saa niimoodi, et eelmisel õhtul pead mingisugust väljasõidu istungit kusagil restoraniseks ja järgmisel hommikul hakkad kandidaati paugutama. Sest et kui sa ise terav ei ole, siis sa ei suuda teda läbi kombata. Kogu selle ürituse eesmärk on võtta kaitse maha. Inimesed tulevad ja tööintervjuule tegelikuses ettevalmistatult koorikuga lips kõrjau kuni kinni tõmmatudeks, et eesmärk on see kaitse maha võtta ja ma olen avastanud ühe vahva nipi selle kaitse maha võtmiseks, mida ma väga tihti ei ole õnnestunud kasutada, kuna pole olnud väga vaja, aga see nipp on videointervju. Kui me Läti Delfi direktorit palkasime, siis me ei viitsinud sõita kogu kriiga nende inimeste kohtume. Ja kuna meil on kontoris videokonverentsi seade, siis me ütlesime Läti Amropile, et otsige Riiast koht, kus on samasugune seade ja kärutage inimesed sinna. Ja kuna ma ise olen harjunud üle videokonverentsi neid kõnesid vestluse pidama, väga paljud meie koosolekud täna toimivad nii, siis see minu jaoks on väga loomulik. Inimene istub nii, nagu ta oleks teisel pool lauda. Aga inimene, kes esimest korda tuleb, tema jaoks on uus. Ja see tõttu ta hakkab seal selle teleka ees nagu, noh, ta hakkab ilmselt televiisoriga vaeva nägema. Ja kogu see tema energia läheb televiisori peale, see tõttu tema niisugused nagu iseloomu omadesse teemalised kaitsed lähevad maha. Ja no, tegelikult on see, ei vaiski öelda, aga natuke naljakas. Vaadate, kuidas inimesed teleka ees ära ehmatavad. Intekat kannatab teha kahekesi. Ühel hetkel, kui sa ise räägid inimesega, siis mõte saab otsa või no, küsimused saavad otsa, siis on hea, kui kolleeg kõrvalt aitab. Ja teine on see, et vahetavahel ongi hea, kui kolleeg interveerib ja sa lihtsalt istud ja vaatad ja kuulad. Kui võimalik on, siis prooviks tüli üles võtta. Intrigeerida mingisugusel teemal, sünnib mingisugune vaidlus, jälle kord sa saad aru, kuidas inimene mõtleb selle vaidluse käigus. Ja noh, kirsiks tordiliks on merita lõksu. Ühe kandidaadiga, keda me ka siin intervjueerisime, ei hakka ütlema kuhu, küsisime tema käest, et millised meedia väljaandeta tarvib, ta siis nimetas ühe, noh, ma ei olnud seda kunagi vaadanud, siis ma läksin koju, lõin selle lahti, vaatasin, ossa kurat, mis mulle sealt vastu vaatab. No täiesti niisugune kiviaegne meedia toode. Sellega, mida me Baltikumis teeme, ei kannata mingit võrdust. No, kandidaat sai miinusmärgina. Üks teine kandidaat juba väga palju aastat tagasi kandideeris ühe spordiala
peasekretäriks ja kui tema käest küsiti, siis et millist mootorispordi ala sa viimalt oled vaatamas käinud, sa ütlesid, et söörada. Sööra võssi polnud eest saamu toimunud. Et sellisel kombel lõksu meelitamine. Kogu selle pika jutu kokku võtteks, siis mina ei tea, kas oli nüüd teistmoodi mõtlemine kui tavaliselt, aga nii me elame ja tänaseks ma pean tunnistama, et ma olen üsna äppi selle koosluse üle, kes meie tütarettevõtted juhib ja ümber laua istub ja eks alati on siin ja selle kolanduskohas vaja kedagi upitada, võib-olla ümber paigutada, aga ma arvan, et meil on Baltikumi meediaettevõtetest kõige kõvem tiim. Aitäh Gunnar Kobinale. Mina pean ütlema, et minul oli jube tuttav tunne sellepärast, et omal ajal kui Tammingu tööle võttis, siis tema ei annud lauda ja tooli ka, ütles, et vaata ise siin, kus sa tahad istuda ja otsi ja ilmselt vaadati, et kas ära endine minister ikka saab üldse igapäeva eluga hakkama või mitte, nii et õnneks on see laud nüüd alles seal. Aga küsimused? Jah, päris tagant näen kätt. Ma ikka olen mõelnud, et lihtsalt ära ütlevad mõned ütlevad minu isiku pärast ära. Aga ma ennast muuta ei suuda, et olen selline nagu olen ja kui minuga ei klappi, ega siis kindlasti on väga palju teisi vahvaid töökohti, kuhu saab kandideerida ja tööle minna. Et õnneks need, kes meil täna kohal on kompanis, nendel kõik klappib. Et päris loodusetu, kes ei ole. Nii, kas on veel küsimust? Ei ole, tundus nagu kõigile tuttav jutt, ehkki ma arvan, et see nii tavapärane ikka ei ole, aga aitäh! Palun!